E li dramatik. Pa zis pou Air Mauritius, pa zis pou le sekter di tourism, me Air Mauritius form parti di patrimwann nasional, li le bien de tou bann Morisien. Li dramatik. Me lasitiasion, se ki Air Mauritius pe al ver le crash. Par lafot le gouvernman e ladireksion aktiel de Air Mauritius. Finn konfirme donk 1 miliar de pert an 9 mwa, davril a desam 2018. Se enorm! Enn sel kou, 1 miliar de pert an 9 mwa. Alor ki dan sa period ki nou pe koze la, davril a desam la, sa mem period ki dane an ane, dan enn fason zeneral, sa mem period kot Air Mauritius debrouy so finans la. Zot ki porter finansierman, sirtou lafin de lane.